Կլոր նստինք, լսենք, պարենք, սուրճ մը խմենք, միասին վայելենք, հաւաքուինք, Պոլսոյ մէջը հանդիպինք։ Բարեւ, բոլորդ բարի եկաք Թեմ հանդիպում։ Հանդիպումներու շարքին մէջ այսօր պիտի հանդիպինք Հրանդ Գալեմքերեանին։ Բարի եկար, Հրանդ, այս, Ո՞ւր եկանք։ Դպրեվանք։ Հա, հա, շատ լաւ։ Բարի եկաք Դպրեվանք։ Դպրեվանքի ուսուցչարանն ենք։ Այո, Դպրեվանքի ուսուցչարանն ենք, միայն կ'ուզեմ ըսել մեր սկսելէն առաջ, որ շատ լուրջ սենեակ մըն է, եւ կ'ուզեմ միայն պզտիկ, ուրեմն, բնագիրը ներկայացնել այս հարցազրույցին։ Ուրեմն, ասկէ առաջ ինծի փորձեցին հարցազրույց ընել նաւի մէջ, այսինքն Պոլիսի նաւերէն մէկուն մէջ, եւ շատ լաւ ընթացաւ, բայց, ուրեմն հարցազրույցը ջնջուեցաւ սխալմամբ, եւ լաւ չէ լսուեր կոր ձայնս։ Ուրեմն այս անգամ շատ լուրջ ուսուցչարանի մը մէջ հարցազրույց մը պիտի, ուրեմն փորձեն ընել հետս, եւ մեր կրցածին չափ պիտի փորձենք նոյն, ըսենք, բնական մթնոլորտը ստեղծել, ինչպէս որ անցեալ անգամ ըրած էինք։ Վստահ։ Շատ ճիշդ։ Շատ շնորհակալութիւն, Թեթեւցուցի վրայ ես։ որ երկրորդ անգամ ալ մեզի հետ ունեցիր։ Հանդիպեցայ։ Խօսես։ Միշտ կ'ուզեմ հանդիպիլ ձեր հետ։ Յուսամ աս ալ չնջուի նորէն։ Եւ այս քանի երկու օր անցաւ։ Եւ դուն մասնակցեցար զանազան աշնանոցներու, զանազան դպրոցներու, աշնանոցներու մէջ էիր, Պոլսահայ աշակերտներու հետ միացար եւ ես ալ վկայ եմ, որ շատ յաջող արդիւնքներ ստացար եւ ընթացքն ալ շատ հաճելի էր։ Դու ի՞նչ կը մտածես։ Իրականութեան մէջ, առաջին օրը արդէն, առաջին կամ երկրորդ օրէն արդէն շատ կը սիրէի, որ իբր շրջան Պոլիսը, Քուրթուլուշ, ուր որ ես կը մնամ, որ այդ թաղն է, թաղին անունն է, եւ նոյնիսկ հայերէն երգեր ալ լսեցի ինքնաշարժերու մէջէն, Քուրթուլուշի մէջ, հետաքրքրական էր ատի ինծի համար։ Թաղերը, ճաշերը շատ-շատ սիրեցի, անուշները, զարիվեր եւ զարիվարները, որոնք շատ կարօտցեր էի, որովհետեւ Ֆրանսա կ'ապրիմ կոր եւ զարիվար եւ զարիվեր չի կայ գրեթէ, ընդհանրապէս տափարակ շրջան մըն է Նանթը, ուր որ ես կը մնամ կոր։ Շատ կարօտցեր էի այդ մթնոլորտը, հոտերը, հոտերը, շագանակի հոտերը, այրած, եւ այլն, եւ այլն։ Հիմա հայերուն հետ կապուած աշակերտներուն, ուրեմն, ինծի համար առաջին անգամն էր, որ կը տեսնէի, որ այսպէս, այսինքն, աշխոյժ գաղութ մը կայ եւ դպրոցներ կան, ուր աշակերտները կրնան հայերէն խօսիլ, եւ ներկայացումները եւ իմ դասախօսութիւններս, որ տուի, շատ աղուոր ընթացան, վասն աշակերտներուն նաեւ, որովհետեւ իրենք ալ մասնակցեցան, իրենք ալ սիրեցին ստեղծագործել եւ արդէն այդ, ուրեմն, արուեստի մթնոլորտի մէջ իրենք կ'ապրին այս երեւոյթին։ Այսօր, ուր գացինք Կեդրոնական եւ Կեդրոնականի աստիճաններուն վրայ, ուրեմն, նկար բաներ դրուեր էին, գրութիւններ, որ կեցցէ ֆեմինիստ շարժումը եւ այլն, եւ այլն, եւ ասանկ հետաքրքրական մթնոլորտ մը փորձած են ստեղծել, ժամանակակից հարցերով կարծես, այսինքն, բոլորն ալ տեղեակ են եւ հետաքրքրական է ինձ համար այս ամէնը տեսնել։ Շատ աղուոր պատմեցիր, որ ինչեր տեսար, ինչերու հանդիպեցար։ Հիմա քեզ հարցնել կ'ուզեմ, որ ինչ էր քու մտածումդ, ինչ կը սպասէիր, այսպիսի բան մը կը սպասէիր, թէ տարբեր։ Իրականութեան մէջ ինչ կը սպասէի։ Չէի սպասեր, որ ասքան հետաքրքրական մտերմութիւն մը ստեղծուի մեր միջեւ, այսինքն, կը կարծեմ, որ շատ հարազատ էր ինձ համար։ Մէկ կէտերէն մէկը այն է, որ նոյն հայերէնը կը խօսինք, ճիշդ նոյն հայերէնը կը խօսինք, նոյն բառերը կը գործածենք եւ նոյն, ըսենք, բառերը կը խառնենք, օտար բառ, թրքերէն բառերը կը խառնենք մեր օրական կեանքին մէջ։ Ատիկա ինձ համար շատ հարազատ էր։ Ատկէ զատ չէի սպասեր, որ ասքան յաջող ընթանայ իրականութեան մէջ։ Թիւը, որ տեսայ, մեծ էր ձեւով մը, եւ, այսինքն, գաղութը կազմակերպուած էր, ամէն օր բան, ամէն օր հանդիպում մը կար, ամէն օր, այսինքն, թէ առտու ես իմ դասախօսութիւնս կամ ընելիքս ունէի դպրոցներուն մէջ, եւ ատկէ յետոյ գիշերները հանդիպումները կային, որոնք, այսինքն, օր մը թատրոն, օր մը դասախօսութիւն, օր մը բարբառներու մասին, օր մը գրագէտներուն մասին, հարցերուն մասին, եւ ատիկա, աշխոյժ աս երեւոյթը ինձ համար շատ զարմանալի էր դրական ձեւով, այսինքն, որովհետեւ Լիբանանէն եմ եւ Լիբանան որքան հայ, այսինքն, աշխոյժ գաղութ կայ, բայց Լիբանան ասքան օրական ետեւ-ետեւի եւ ժամանակակից հարցերու հանդէպ կարծիք, դիրքորոշում ունեցող գաղութ չի կայ։ Եւ ասիկա, երբ որ ես տեսայ, ձեւով մը ինձ համար հարազատ էր։ Եւ այսինքն բաժինս զգացի ատկէ։ fit in եղայ, կը կարծեմ, արագ այս շրջապատին մէջ։ Քիչ մը կրնա՞ս պատմել, Հրանդ, ո՞վ է Հրանդ Գալեմքարեանը, հիմա Լիբանան մը ըսիր, հիմա Լիբանան ես մի, ի՞նչ կ'ընես կոր, ո՞վ ես, ի՞նչ դասախօսութիւն տուիր այս առտու։ Ուրեմն, Լիբանանէն եմ, Լիբանան ուսանած եմ, մէկ տարի Հայաստան ուսանած եմ, Երեւանի պետական համալսարանը, Լիբանանի, ուրեմն, պետական արուեստի համալսարանը, հոն աւարտած եմ Plastic Arts major-ը, որ իրականութեան մէջ ձեռագործ հմտութիւններ, ըսենք, բարելաւելու, ունենալու համար, այսինքն գծագրութիւն, քանդակագործութիւն եւ արուեստի փիլիսոփայութիւնն է, նոյնիսկ կամերա, որովհետեւ երթալէն plastic arts բան մըն է, որ կը փոխուի, որ փոփոխական է, եւ երթալէն աւելի ընդարձակ կը դառնայ որ ստեղծագործական դաշտը։ Postmodern ժամանակի մէջ կը մեծնայ որ այդ դաշտը, երթալէն աւելի կը մեծնայ որ։ Լիբանանցի եմ դեռ ես, ինքզինքս անշուշտ լիբանանցի կը համարեմ, լիբանանահայ կը համարեմ։ Ֆրանսա շատ նոր, այսինքն, գացած եմ, եղած է 4 ամիս, 5 ամիս կրնայ ըլլալ, եւ չեմ կարծեր ալ, որ օր մը կրնամ Ֆրանսա շաղուիլ ֆրանսական մթնոլորտին հետ, ինձ համար քիչ մը օտար է։ Հոս շատ աւելի հարազատ է ամէն ինչը։ Ֆրանսա համալսարանը շատ լաւ է, Նանտի պետական համալսարանն եմ արուեստի, շատ լաւ ուսուցիչներ կան, որ, ըսենք, շուկային մէջն են, ատանկ կ'ըսեն, շուկային մէջն են եւ իրենք իրենց ներդրումը կ'ունենան որ արուեստի ժամանակակից պատմութեան մէջ, իրենց հետ աշխատիլը ինձ համար բախտաւորութիւն է, ատոր համար ալ Ֆրանսա եմ։ Գիտեմ, որ երէկ այցելեցիր Հրանդ Տինքի յիշողութեան վայրը։ Եւ անցեալ ձայնագրութեան ըսած էիր Հրանդ Տինքի հետ ունեցած նմանութիւնդ։ Կ'ուզե՞ս պատմել եւ տպաւորութիւններդ բաժնել մեզի հետ։ Ուրեմն իրականութեան մէջ միտքը ատ է, որ Հրանդ, ուրեմն ես անունս Հրանդ է, իմ մեծ հօրս անունը Հրանդ եղած է եւ իմ մեծ հօրս նաեւ մեծ հօր անունը Հրանդ եղած է։ Պապայիս անունը Անդրանիկ է, մեծ հօրս հօր անունը Անդրանիկ եղած է եւ այլն, եւ այլն, ասանկ ժառանգական անուն մըն է։ Բայց ձեւով մը Հրանդ Տինքը, որովհետեւ դպրոցը ինծի Հրանդ Տինքը կը կանչէին, կամ ուրեմն, Լիբանան վերջերս թատրոնի խումբին մէջն էի, Գասպար Իփէկեան, եւ հոն ալ Հրանդ Տինք, Հրանդ Տինք ձեւով մը, Հրանդ Տինքը, ուրեմն Հրանդ անունով անձին ձեւով մը ճակատագիրն է Հրանդ Տինք կանչուի է դուրսը, դուրսի, այսինքն, բայց միեւնոյն ժամանակ շատ լաւ չենք գիտեր Հրանդ Տինքին, իմ կարծիքովս, երիտասարդութիւնը, եւ նոյնիսկ մեծ սերունդը Հրանդ Տինքին շատ լաւ չի գիտեր, այսինքն գաղափարական գետնի վրայ, գաղափարային գետնի վրայ, եւ ես, որովհետեւ, ուրեմն անունս Հրանդ է, ձեւով մը այդ ենթագիտակցութեանս մէջ կարծես թէ Հրանդ Տինքը իմ մեծ հայրս կամ մեծ հօրս մեծ հայրը եղած է, ատանկ մնացած էր իմ մանկութենէս, իմ մտքիս մէջ, որ Հրանդը կարծես ինծի հարազատ մըն է, այսինքն, արդէն նոյն անունը կը կրենք, բայց կարծես ասանկ աւելի ընտանեկան ալ կապ մը կար ձեւով մը։ Բայց երբ որ կարդացի Հրանդ Տինքի մասին, ասկէ քանի մը տարի առաջ, աւելի իր, այսինքն խօսածներուն մասին, իր գաղափարներուն մասին, այդ, ըսենք, բանը, լուռ համաձայնութիւնը զգացի, այսինքն կարծես ուղղակի կը համաձայնիմ որ իր, որովհետեւ, ըսենք, որոշ գաղափարային շրջանակիս հետ որոշ անհամաձայնութիւններ ունէի, ընդհանրապէս ազգայնութեան խնդիրի հետ կապուած եւ, ըսենք, դրուած նպատակներու եւ թիրախներու հետ կապուած։ Ինծի համար ոչ իրապաշտ նպատակներ կան, չէ՞, Սփիւռքի մէջ հայրենիքի հետ կապուած գաղափարի մասին, քիչ մը ծանրացուցինք բանը, բայց ձեւով մը Հրանդ Տինքին գաղափարները, Հրանդ Տինքին մտածելակերպը ինծի համար մէկ անգամէն շատ, ուրեմն, ուղղակի համաձայնութիւն մըն էր, եւ երէկ որ գացի եւ աւելի կրցայ դիտել տեսերիզները, ժապաւէնները, որ պատրաստած էին, արխիւները տեսայ, շատ, շատ, շատ ինծի համար բան էր, այսինքն յուզիչ էր, յուզիչ էր, այսինքն, այո, ելայ նէ բանէն դուրս, երբ որ ելայ դուռէն դուրս եւ գետինը նայեցայ, գրուած էր հոն, այսինքն Հրանդ Տինքը սպաննուած է, բան էր, այսինքն, ցնցեց ինծի ձեւով ատիկա։ Այսօր երբ կը քալէինք Իւսկիւտարի մէջ, ըսիր որ ես այսպիսի տեղ մը ապրած եմ։ Լիբանանի Պուրճ Համուտի նմանութիւնները Պոլսոյ փողոցներուն հետ։ Ուրեմն, Հայաշէնի մէջ ապրած եմ։ Իմ ընտանիքս, ուրեմն, մենք Ատապազարէն էինք, Ատապազարէն եկած են Լիբանան եւ իմ մեծ հայրս իր, ուրեմն, հայրը շատ կանուխ կորսնցուցած է, նոյնիսկ կարծեմ չէ ալ տեսած իր հայրը։ Ուրեմն, պզտիկ պատմութիւն մը պատմեմ։ Ուրեմն, ջարդին, ուրեմն, ցեղասպանութեան ընթացքին իմ մեծ հօրս հայրը իր իր ամբողջ ընտանիքը կորսնցուցած է։ Իր ամբողջ ընտանիքը կորսնցուցած է եւ իր զաւակներուն անունը եղած է Հրանդ, Նվարդ, Զվարդ եւ այլն, այս անունները։ Ուրեմն իր ամբողջ ընտանիքը կորսնցնելէ յետոյ է, որ Լիբանան եկան, Լիբանան արագ բանը կար, ուրեմն եկեղեցին կը փորձէր արագ մը զոյգեր ճարել, որպէսզի ետ ամուսնանան եւ ետ, ուրեմն, զաւակ բերեն եւ ետ հայկական, ուրեմն, գաղութ մը ստեղծուի աւելի կայուն։ Եւ մեծ հայրս ետ ամուսնացած է, ուրեմն, կնոջ մը հետ եւ ետ նորէն բերած է զաւակները եւ ետ նոյն անունները դրած է՝ Հրանդ, Նվարդ, Զվարդ։ Ասի պզտիկ պատմութիւն մըն էր եւ երբ որ վերադարձած են, եկած են Հայաշէն, Հայաշէնը շրջան մըն էր, որ լեցուն էր հայերով, եւ ուրեմն Հայաշէնի ակումբը կար, եւ ինքը, այսինքն, իր տունը կառուցած է հոնտեղը։ Հոն, որովհետեւ ասանկ նեղ, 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 նեղ թաղեր են, եւ տուները վրայ վրայի, դրացիները կարծես մէկը միւսին միտքը կը լսէ, այդքան մօտ են իրարու։ Ճիշդ ասանկ ձեւով մը քիչ մը ինծի Քուրթուլուշի ատ մթնոլորտը յիշեցուց, եւ ատ էր որ, եւ ատոր համար էր որ ըսի, յիշեցի Հայաշէնը։ Դժբախտաբար Հայաշէնը այսօր այլեւս, ուրեմն, բոլորովին պարպուած է հայերէ, որովհետեւ ոմանք աւելի, այսինքն, աւելի չգիտեմ, բայց Անթիլիաս եւ այլն, Մզեր, այս շրջանները հայերը գացին եւ ոմանք Պուրճ Համուտ գացին, եւ ուրեմն Հայաշէնը ձեւով մը թանգարան դարձած է գրեթէ։ Յուսանք, որ այս թեմա-հանդիպումը սկիզբ ըլլայ նոր հանդիպումներուն եւ ստեղծագործութիւններուն։ Քեզի աս վերջին հարցումը հարցնել կ'ուզեմ, եթէ հանդիպումը ձայն մը ըլլար, ինչպիսի՞ ձայն մը կ'ըլլար, կրնաս այդ ձայնը հանել եւ ըսել ինչու։ Բու! Բու, ուրեմն արագ մը բացատրեմ ինչու, որովհետեւ, ուրեմն Հայաստան եղած եմ, եղած եմ Լիբանան, ձեւով մը ոչ միայն եղած եմ, ապրած եմ, այսինքն, շրջան մը, հիմա Պոլիս եմ քանի մը օրով, ուրեմն հիմա Պոլիս եմ, ձեր հետը, ձեզի ալ ծանօթացայ եւ Ֆրանսայի հայ գաղութին ալ ծանօթացայ, որ գացի Ֆրանսա, եւ կը տեսնեմ ուղղակի, այսինքն, հիմա, այսինքն, կը փորձենք որ կտրել այդ պատերը, բայց պատ մը կայ ուղղակի, կարծես աս գաղութներուն միջեւ, մէկը լուր չունի միւսէն, եւ շատ բան կրնանք ընել միասին, եւ շատ, ըսենք, պտղաբեր ծրագիրներ կրնանք մշակել միասին, բայց այդ ծրագիրները չենք ըներ կամ չենք խորհիր, ձեր բառերը սկսայ գործածել, չենք խորհիր, չենք ջանար այդ մշակոյթները, ուրեմն ծրագիրները մշակել, որովհետեւ չենք գիտեր իրարու մասին ձեւով մը։ Տարբեր, ըսենք, տիեզերքներու, աշխարհներու մէջ կ'ապրինք, բայց կը յուսամ, որ այս պատը կը փլի եւ բում ձայնը կ'ելլէ եւ բոլորս կը հանդիպինք վերջապէս։ Շատ շնորհակալութիւն, Հրանդ։ Շատ ուրախ ենք, եւ երբ որ կը լմնցնես ինչ որ գործ ունիս, բան ես, ամբողջ կը սպասենք Պոլիս քեզի հիւրասիրել աստեղ։ Մերսի, մերսի, ես ալ օրերուդ, տարիներուդ մէկ մասը աստեղ անցնել շատ պէտք է։ Մերսի շատ շատ, մերսի շատ ձեզի։ Բոլորն ըսինք, լսենք, պարենք, սուրճ մը խմենք, միասին վայելենք, հաւաքուինք, Պոլսոյ մէջ հանդիպինք։ Դե կը տեսնուինք։